junio, vota todo por Morena. 2 de junio, vota todo por Morena. 2 de junio, vota Morena, vota Morena. Estimados pasajeros, este 2 de junio, voten todo por Morena. Este 2 de junio, voten todos por Morena. Este 2 de junio, vota por Morena. ¡Votarán por Morena! Este 2 de junio. Este 2 de junio, vota todo por Morena. 2 de junio, vota Claudia Sheinbaum. Este 2 de junio, 2 de junio, vota por Morena. Claudia Sheinbaum, presidenta, candidata de la coalición Sigamos Haciendo Historia. Morena.